muno na bukura yubunchulia bwao ase television ya Ndizi TV to isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo eliyoto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito ichuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gusi Ndizi TV obwenso bwumugusi nigo bono yakirundekerene nego kurentera chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite koda ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turenekerenga ekika kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Gosori na Steven Ndemo numero video wukumanya iguru yari gokorekana asibru bogiji gosori ao kurworo gonkurbugusi Kenya ninsenkima nabeka ukumanya na kukurentera abwatani ao kurwase League buna National Super League KPL EPL Bundesliga ne chinde chinyinge kiraritu kuri Jumamosi gochakira chinsa kianda igorika chinso ikomine ibiri cha Maragoba Gosori ime ya Ndizi TV Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga Kureya Chingigikero cyumugusi nomurobyo bwegekoro cyumugusi uyure nekirenga ikigukumanya chimbwe cyumugusi chingencho chinsoni amunoboroso bwomwenyagetinge yoba komanyi nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyomungo mugaka bategesa mugakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansa nabanga ari nyumba manyasa ba karansite nyaro komya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri nabamanyi bekigusi iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru gichinyiga kirecho tingekero cyumugusi agano tokuriga yamange tokwana mange kera togukwanira igoro ye tingekero cyumugusi twesemye kegusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri chabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke kumna isano chia mugaso tunde baba ngai tenga kiridoke moiwe Kiremambia jama tuko yiwike gochakira Jumatatu goika ijuma chinsa ikumna ibiri chamambia goika chinsa isato ime ya Ndizi TV Una botambe toko chakeli ritukuli ao ase obwansu tumede na manga koraganire ritukuli goro no tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobire obwe ensaki umete sara no mete ensaki enzakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mona dena ki tiganda sokye gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini ne bwate ona entwe mwanjo muriga rintura gotiga maiga imana tuno to kwa vitamini gete vitamin D murubyo no yo mubuka ugochakia na kurosa ritukuliao asenjire ndunge kigima enzakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki wesherobneri ya Kamiti Maximum Prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kirigwa spiritu asejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na rogoto tweet ase @Ndizi TV News inadhiya tokonyora uchumbe yao asenjira yoboshirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS
osebarimo gotorora korwa chinsemo chama ching'umbwana nsesimore tokoroka diaspora amogo tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchurie Imeya Ndizi TV. Sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengerelio kyo yekubikirwa umukia yaunchuka nakoba obwonchoreria obubokororekana asumurubiryo gwesabaria yobwonchoreria nigo tukwimanya amanke igoro yogo chako obwonchoreria koremereria na buigo kumanya ebitango biria biraroro boigo nigo tukwirira igoro yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro obwonchoreria bwebirenko bigoro Mwancho mulina kwaria ririme yo murubiri bwe sabari yo bonchiri yo murubiri ko yetu na inche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirarituko rya lamisi enseye muninsu ya Maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano libiri n'ikitegeko 15 cha mugaso Imeya Ndizi TV. Obo chenu ni goboro bwengencho mono asubogima bwao kurinda asagwetanaine nako yachena buna gokorobo chenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete ngokeanie amaruiri ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatirana n'abanyagitari ao asumurubirio bwokomenyukuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigererie omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kirito kende tokoraririrwa gatokuria na riratokonye igori toke tokoraririrwa ndikakitomenye buya kebocha buna gotambe ngo batabinga eyanje bwanje kiraritukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba Imeya Ndizi TV. Kero monto nabwatu muganoye kurwe iboretwe guikabono korende ngero igentekemo kegwatanana omugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubirio no kurbugo sigita guchase umuntonde irionere amanye gwetoma guikebirenko byigoro. Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio nagwisaransa n'abantu ao iriogo korentera emegano yabo kera ritukurie Juma chinsa ibere chiabotuko na boigo mwiroro ritukulie Jumapili chinsa isano neseto goika chinsa kianda Imeya Ndizi TV. Weekend tabwatu murubiri urumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ikingaro cya rumba ababugi baye ase barwete kiriya bagotera n'ayandi amange rumba mega okabelanga mosolo telakisanga mosala rumba Hey! Mwacho murigerio Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki ya bakulutu omuziki olio makon kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi guchakire chinsa isano na ibire goika chinsa kianda eriobwego kikigima utire ngora guchigoro tukini amaberera inkore tere bintebe kongwe bintebe bawo igwa yemwe nga yeba moyembe wayo igekota banga tomanyo musani ogo inyora nga niga abuka na ande manga chibandi nchira achega chinyinge bwate taliki bwatensa Jumamosi guchigoro igega Imeya Ndizi TV obwansu umugusikata tokese kobora
TV. Muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii. Kurwandizi TV Njensara Nyarangi ontita tena batambe Brian Sagini isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gotatwara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii ria nyalde kwira chigame cyabo kunyara gosikugu mutu ili Italiane Ndemo Steven ngo ripota liene getaseni Kandizi TV korwaga iga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi. Umurubiri ukubwatia nigo kurigererwa n'ebigoro byonsi. Mbiamono na inde tigamo baketata oyobeiro muya na inde oyonyoreri bageri egere nyare gochicha na inde asembeo gere tuchikolisanga ringana ria Nyasaye gatokuyarigania tuchikongana ritata na inde atorobereirie toyanyore aseritukeri tiga tusaba sengencho yokuyarigania tata twakobakire na inde twakoiro bonene biamona sengencho twanchete biamona sengencho yense yabono amoneri tukeri watonyoreire egero mochenu tochikolisanga ringana riao na sabire ngomonene tiga bonsi abareri gochigoikera ribanyorero gosiborwa amono goseseniwa ogokorwa sore aserieta ria Yesu twasabire na kwegena amina. Ringana rieli tukoria rero nkorwa segetabu gyo koiranerera kwa machiko tosome emerongevere na emerongetato na isato emerongevere na isa na isato oika emerongevere na kianda okoiranerera kwa machiko emerongetato na isato emerongevere na isano na isato oika emerongevere na kianda nige gukwana iga asayo Abaisiraeli nigo bamenyete batari no bwoba na ororeria rorwete ase Yakobo nigo roramenye asobotoereru asense eichire endagera edivai aselime rigotonya korwa igoro inwe Abaisiraeli imosesenirie inwe abantu mwatorigwe no monene nere enguba yaino ikobakengera nere omoro ino okobarentera obobui ababisa baino mbebe keise asemore na inwe motare moete ebigoro byabo tigana inde mobake tata oyonyoreire ense yengia egere nchikolisanga ringaneriga na inde gatokuyarigania tochikoyunga ninkyo monene agochigokwana amona magimaito amarikaya amachenu twasomire niga gukwanira igoro y'abantu bamwegenete monene igoro y'abantu bakomokorera Nyasaye asobwegenwa tata niga kobariera chiranga ngekero baraba begenu gochiasare na chiche anyare kobaruserio bwoba na inde boigo anyare kobaretera obotoereru igonga amarika yega gototebi borongenga abakomokorera monene Nyasaye nanyare korusia obwoba korwasebare ekiagera marange abantu bamenyeta asobwoba tibari konyara kogenderera buya sobogima igongekero Nyasaye agane tigo seseni obogima bwao
egente getang'ani akorusi korwa ase obogima bwao na obwoba ekiagera amarika yaiga gokwana ng'asa ayo abaisiraeli nigo baramenye batari na obwoba igo ng'a nogwancha kwa nyasaye tonyare komenya obogima obo botari amo na obwoba ebinto nebinge sana tokoumerana nabiro biase obogima obo iga ebinde bigotoretera obwoba gose bigotuoboya yatoka ng'a titori konyara kogenderera buya ase obogima ekiagera igo tobwate obwoba rituko gochiase erinde igo ng'a naki gekogera nyasaye agokwana na Isiraeli oyore Yakobo niga komotebia ng'a ya Israeli ase engencho okwabeire omwegenu agocha asende ase engencho gonkorera amono omoyo obwonsi nindusi obwoba korwa asore ekiagera marange no isa korigereria obogima obo iga nigo borobogima bochira mono obwoba abantu nigo bagosinyu kogenderera gochimotwe gose gokora keri batagete gokora ase engencho y'obwoba amarika machenu gagokwana ng'a omonto omwoba takonyara goseseniwa igo ng'a nyasaye genta akora ase obogima bwao nyuma ataragosesenia niga akorusia obwoba amarika aya iga agokwana ng'a niga akomotebia Israeli inga ase engencho nganetie nyare kogosesenia inyare gokogareia boigo nainde nkoa maya ninganetie bono nyare gokoruseria obwoba ekiagera nyasaye oyoro muya erebu natuanchete nabwate omoroberi oyo atagete goikerania masa amagima ito nabo igo takonyara goikerania ayaraganeti gotokorera onye kero kende toramo no obwoba marange nigo togosinywa gokora emeremo yaito yakera rituko ase eng'encho y'obwoba bande basinywa gokora ebiasara bande basinywa gokora emeremo yabo ase eng'encho y'obwoba ekiagera narorire abantu abange nonya abande bare ase chigasi gose barikire emeremo ase eng'encho y'obwoba boria tibari konyara kero kende kweresa boronge gose banyare kogenda nona ase chinka chiabo ekiagera mbari gotaka kwemanyekania ase abantu ng'a barabumbarabi abantu abange nonye barase chigasi chinene abande bakonyora omusara omonene mbari gotaka bamanyekane ase eng'encho y'obwoba ng'a bagochikomanyekana ngochibare goitwa gose ngochibare korogwa goetera ase enchere yeiga mwanya abantu otoka kamenyete ase obogima bw'obwoba tari konyara kogenda nonyenka nonye nenyomba tari konyara kwagache nyomba engiya naende onye kabwate egari nabe gotoka ng'a tari kogenda neroka ng'okogenda neroka abantu bachikomomanya ekiare gose bachigokagera ng'a nabwate nibo banyare komoita igo ng'abantu abanke nigo bamenyete ase obwoba nonye nabare bagokora ebiasara ao barabuboka banyene nigo okonyora ng'a gobobwanaine nagekogera nonye nase chichiro ase chituka mbalimbali abantu babwate amariogo bagokorera ebiasara bande babwate ebite baruseti korwa ase abanyamesira n'abarogi bande babwate amauga amomo baetwe bakong'ainwa ng'a oise kogacheke neke gose oise gotwareke nkenyare kogera ebiasara biao binyare gokina ase eng'encho yaki ase eng'encho y'obwoba boka abanyene nigo bobwanaine mbatageti mwanyabiasara onde tatagetia o amanye ng'a onde amanye gose nabwate neke igo ng'a ase eng'encho y'obwoba boria nyasaye tari konyara kogosesenia naende tari konyara gokogareia negekogera komotebia Isiraeli ng'a ngochiande kogosesenia ngochiande gogokorera maya ng'a lakini nyuma ntaragokorera yonsi egento ngotang'ana korusia ase obogima bwao na obwoba nomanyete ng'omonto omwoba nigakonya gotama nonye onde tayokomominyoki igagotama nonye nekerembe ekogusa ase eng'encho y'obwoba igo ng'a ase obogima obo iga onye koganeti nyasaye achikogosesenia rusia obwoba korwa ase obogima bwao ekiagera gento nke oranyare gokora ase obogima obo iga onye komenyete ase obwoba ekiagera kera rituko nigo omenyete goitwa nigo omenyete ase obogima bwo oroche ng'a kero kende abantu mbare bakorikia obogima bwao yani kera rituko nigo omenyete ase obogima bw'obwoba na nyasaye togagokwana ng'a titwanyorete omoika bw'obwoba korende omoika bw'oboremu igo ng'a nyasaye natagete anyare gotoa maya korende igara achigotoa maya
ekero lyuka turarorekane turi n'omoika bw'oboremu omoika kero kende bw'ekinguru bibiri gegokwana ng'a gakomotebia Israeli ng'a sayo abaisiraeli nigo bamenyete batari n'obwoba na ororeria rorwete ase Yakobo ase nse eichire n'endagera na edivai ase rime rigotonya korwa igoro ng'a amarika y'amacheru gagokwana ng'a ase abakorwa asororeria rwa Yakobo ntagetomanye ng'a Yakobo nere Israeli ng'a bakorwa asororeria oro rwa Yakobo oyore Israeli aba nabo Nyasaye agochika ogosenio kogochase bare ng'a omonene nanyare ko baretera oboremu na indo obotoereru ng'a Nyasaye ngochiare korusia obwoba korwa asore anyare koreta oboremu amo nobotoereru asobogima bwao marikaye gagototebia ng'a asoboremu bwa Nyasaye bore asobotoereru bwa Nyasaye bore asabwo goseni kwa Nyasaye nigokora asabu tata gagoteba ng'a ninyare koreta asomore rime rigotonya korwa igoro ng'a nimba iterero gosesenia kwane korwa igoro ogosesenia goichire amo n'endagera Nyasaye nanyare ko basesenia abantu baye abakomokorera asobwegenwa n'abasesenie amo n'emereme emiya n'abasesenia ase ebiasara byabo n'asesenie gasi y'amaboko abo n'abasesenia amo n'endagera yakera rituko amarika ye gagokwana ng'a ekero turanyare ko mwigwera Nyasaye nanyare gochika ogoseni kwaye kochasa amagima ito nigagokwana ng'a inwe abaisiraeli imosesenirie inwe abantu mwatorigwe n'omonene inwe abaisiraeli imosesenirie igo ng'a omonto okomokorera Nyasaye omonto okwebwatania amo n'ering'ana ria Nyasaye oye Nyasaye nigamosesenetie negekogera akomoroka Israeli omoseseniwa ekiagera Israeli nigare omwana omunyamwando Nyasaye igo ng'ekero kwa mwanchire Kristo imaso obogima bwao igo gokoreka koba omwana bw'omunyamwando o Nyasaye nigo gokoreka n'ogosesenia kwa Nyasaye Nyasaye nigakunyara kobamo naye nagigekogera gukwana ase ering'ana riaye onye koganeti Nyasaye anyare koba asore goikaritang'ani origere ring'anchera kiokomokorera Nyasaye tigo obwoba bonyare korwa ase obogima bwao mosabe Nyasaye anyare koreta oboremu amo nobotoereru ase obogima bwao nario oranyare goikerania okorangerigwa kwa Nyasaye gocha ase obogima bwao ekiagera kera mwanya bantu Nyasaye obe nabegete okorangerigwa ime yaye Nyasaye nabegete ekegwa ime yaye kurinda ase eng'encho y'obwoba boria shetani agotumia yagera onyara korusia ebiegwa biria tata abekire ase amagima ito egere tonyare komokorerere shetani negekogera marika y'amachenu agokwana ng'a ng'ekero Nyasaye agochigotosesenia egento egetang'ania korusia korwa ase ito n'obwoba igo ng'a ayekero kende omong'ina oria omosae oria omogakoria omenyete ase obogima bw'obwoba bwoboete ababisa bwoboete emeika y'ebirecha ninchu ase omonene Nyasaye ngochiare gokoretera oboremu amo nobotoereru ase obogima bwao igagotebia Israeli ng'aki inwe abaisiraeli mosesenirie oyo osesenirie montoki noria omwegenire Yesu noria omoire ribaga omonene imaso obogima bwaye oinere okorokwa omoseseniwa tokorokwa omoseseniwa onye toramuha tata ribaga ase obogima bwao nigagokwana ng'a inwe abantu mwatoriwe n'omonene nere enkuba yaino ekobakengera ng'abantu batoriwe amo na Nyasaye tibari korigia oborendi korwa ase emeika y'ebi tibari korigia oborendi korwa ase abanyamesira amo n'abaragori tibari korigia oborendi korwa ase amariogo kero kende bakoegwa korwa ase omosunte korende bakorigia oborendi korwa ase omonene negekogera marika machenu gagokwana ng'ere n'enkuba yaino ekobakengera ng'a bamwegenire omonene Nyasaye gagokoreka n'enkuba yabo ekobakengera chingaki chionsi igo ng'a nyokoganeti Nyasaye anyare gokobekera oborendi Nyasaye abekere emeremo ya oborendi
ebyasara byao bitwara oborendi chitugo chia emegondo yao emeremo yao yakera rituko etwara oborendi muharigani Yesu asobogima bwao nere anyare gokorekana kobe nkuba imasobogima bwao tokonyara konyoro oborendi obuyakorwa somo nene onye toya somo nene ritangani gokora acha somo nene nyasamanye gokobekera oborendi tata igagokwana aseringana lyaye ngabonsi abatorigwe amonobo nene nigo barasoborendi obuya nyasaye nigakobaruserie emechando nigakobaruserie oboremerwa nigakobarusikorwa sobotaka obarusikorwa samarwaire korwa sababisa onyara kobagitera amonenkuba yogotoreka kwaye igongo gotoreka kwa nyasaye nenkuba yaito ogotoreka kwa nyasaye noko weni wa waito noko siborwa waito inye koganeti osiborwe onye koganeti nyasaye anyare gokwamaya muhariganie anyare gokoreka kobe nguba yobogima bwao amarika yega gokwananga nere nkuba yaito egotokengera nero omoro ino kubaretera obobui nga nere omoro oito bwoborendi ogotoretera obobui igonga onye koganetie omenyo obogima bwobobui imaso obogima bwao moariganie Yesu ekiagerere no moro bwobobui no moro gotoretera obobui onye koganeti nyasaye anyare gokorwanere segi nyasaye anyare kobarwania babisa bao nyasaye anyare gokogitera nobonene bwaye anyare gokogitera n'ekinguru kyaye ky'omuikomo kyenu niga gokwananga nere nkuba yaino ekobakengera nere omoro okobaretera obobui igonga nyasaye ito yore twegenire inyasaye oromobui na indekero turanyare gochicha sare tonyare komwegena ngo chitore gokoreka nababui ekiagero yore twegenire nigaro mobui wetanya babui bonse igonga onye koganeti tata anyare koba monaye muharigani rero asobogima bwao niga gokwana iga ababisa baino mbebe keise asemore na inwe mare moete ebigoro byabo inga nyasaye asenge ncha korekanire kobe nkuba no moro itububobui nabareta babisa baito inse ya magora ito iga gokwana ngababisa baino mbebe keise asemore ababisa mbachichense na intwe ntotare toita sebigoro byabo ngase chinse mo chiri cyare kororekana chigitire ababisa batangete nyasaye nanyare go chiata nyasaye nanyare go torose ryenchera nonye na sebigoro byababisa nonye na sababisa kero kende bakorekana batangete ngagento kende gyonsipi ketangete go seni kwao ekero ranyare ko mwege no monene nyasaye ngo chiare koreta biri byonsi bitangete go seni kwao binyare ko banse yao naye ko nonyare go tara igoro yabo na kubaretero go senia tiga nyasaye anyare ko barenda na indanyare ko baretero bobui ekiagera tera asobo buibwa nyasaye nyare ko bua ngo etera asobo rendi bwaye turanyare go tara turi noboremu amarika matenu gago kwananga nyasaye nigago tebya abaisiraeli inga sajo inwe mamenye motari no bwoba na ororeria rorwete ase Yakobo nigorora amenya sobo toereru ororeria rorwete ase Yakobo nigorora amenye toereru onye koganeti nyasaye akoruserio bwoba na indare tobo toereru asobo kimabwao muharigani Yesu akoreka no gotoreka imasobo kimabwao akoreka ne kobe nkuba amono moro birende imasobo kimabwao elina liliyoka oranyare konyorobo toereru asobo kimabwao ekiagera asobo kimabo nyete abantu go bamenye tubo kima wogo tatoerera
bantu mbaisane getino bogima bari nabwo abantu bamenye taso bogima bwo bwoba tibari konyara gukora kindi cyose ekiagero bogima oboiga tubori konyara kubaisane bari konyora guisaneka kurwa asebali igonga nyasaye tobunaro mwegenwa na inantomire go cyasore naga netienga onyare go chicha somonene are go chicha sare nere na nyare ko rusio bwoba ko rwasore na inde boigare tobo toere rubuaye tiganya sae anyare go kwamaya ayekero kinde kwaberi go komokorero monene asobwegenwa aye kwamenyire go komokorero monene asobo toere nganonye bari ba komokorera nyasaye nere buya banyare komokorera ko rwasobo toere rwa nyasaye onye go komokorera nyasaye muno bwoba okumusaba monene asobwoba okomoterero monene asobwoba okora ninga nyasaye asobwoba to kunyara go sesenigwa amona nyasaye nyasaye nigaga netia bantabaremu bamokorere amone chinguru cyabo cyonse bamokorera muno bwegenwa abanabu bari nyasaye gukwaniranga nare toboremu amono botoereru imasama gimabo tiga nyasaye anyare go kwamaya tiga nyasaye anyare go koletero burendi tiga nyasaye are tobo toereru nonye nase egasie yogo kora nonye nase biasara biao nonye nase gasia mabokao nonye nase chitugo chiao nonye nase mochio nyasaye tigarete obo toereru ekiagera ngwetera asobo toereru bwo monene turanyore ogoseseniwa korwa se nyasaye tata nguchiare go toamaya ekero ryoka turamwegene nabo igo tumuariganie imase chinkoro chito akore kanogo kobogo toreka nuba no moro birende imasama ningane tienga inyare kogosabera kongo chigo ikomo elio bweringaniriga nogo semeria kwane nogo saba kwane nga ngochiore komuariganie omonene asoboki mabwao egera nyare gukoruserio bwaba boiganyare koreto botoereru imasoboki mabwao tiganyare gosaba monaye kongo ikomo elio tata na kobakire na ina koiro bonene bia mona senge ncho tuanchete bia mona senge ncho bire bia bene na indo mochenu gwatonyoreire twalisangire lingana liao seseni tato monene omoligererione ando sipia sare moseseni tigari ngane liga tato monene lire togo onchore lioko nene asobogi mabwaye tata motorie mosibore korwa semika yo bwaba na inde boy gonyare kobeka imeyaye omoikabwa botoereru bia mona senge ncho tato muya na inde bia mona watu ancheire into koliro ali tukeriga na sabe ira bantu bao kobago chakari tuko meremene yonsipi bago chigokora tigenyoro gwancherwa asobosyo bwao aserieta ya Yesu tuasabire na kwegena amina marietane Pastor Steven Mweresa namba yane yesimi 07 29 69 66 75 07 29 69 66 75 ligonkurandia amone kanisa ya Ambassadors for Christ Church aiganya koe oko gendi nchira ya iranda chimita 500 chioka kurwa separa yeram nyekorange ninchuo tonyare komokorera nyasaye na yaboigo nunyare konyorogo senia kurwa somonene seseniwa tigomonene abalende amina. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi.
hallelujah. Sing hallelujah.